ХӀинца карарчу хенахь къаьстина и дам дукха лелош дийна, ахьар леладар хӀун башхалла ю? И башхалла ю, сан хенахь баккхийчарна лелийна ду вай ахьар. Ахьарх вай ца юра, а хӀинца модный даьлла ду и демогонцира. О, йина яц уьш. Просто ем йина о, му о, цу хенахь, сан хенахь еш, ахьар дешира. ХӀинца и мохь тоьхча, мохь ю-кх хӀокхуза кечйина, билгалйина. И мохь тоьхча хьонал хилийта ду хӀокху, дукха дуй? Дика мерза а хета, цхьаволчун ца еза иштта. Шен разный. Якъин мохь ю, иза свежий мохь яц, якъиниг туо еза. ХӀин мел хенахь якъало мохь хьалтесча? Мохь шин де, кхаа дийнахь якъало. Лацало-кх и шен. Лацало, тӀаккха. А хӀинца шен Ӏилларя, и цунна матар ца лацалийта, мохь кхетийла. Туьха хьокху. Кхача а йой, иштта шен мажиг санна я а йой, хьала олу. Ах шен эцна кхеча иза, махе, якъа а луш шен. Туьха а хьаькхна олу иза, туьха ца хьаькхча мега яц. Моза хӀума цундела хаа хир бац, цу тӀе туьха долу дела. Марли хьаш ду, моза ца хьаьлла. А туьха мохьан атта моза хӀума ца ду, моза ца хьу. И шоьш ла ма яра, иштта туьха ла кечйой, гина-кх суна хьан шоьш ла. ХӀинца шоьшал ахь якъийча, эцна ла ахь кехат пакет чохь иштта Ӏуьллу-кх хьан шорта. Аха, ну, муха кехат ду и, обычно вай цхьа туьха гарза а чухуьрчу. Вот оцу юкъе ахь дӀайилли, хӀума а хьуна мел дика аларх дуккха а Ӏуьллу хьуна. Цунна хӀума ца хуьлуш. Оцу ахьар дикал билгал муха йолу хьуна? Ахьар дикал, ахь хьалаьцна иштта межиг бичкон, иштта хӀунца иштта тӀе доьчу хуьлий, шен барамехь даьккхина ахьар ду. ГӀоргӀа хилчий дукха дика ца хуьлу, иза ду юха а юккъал. Ахьар шен тӀулгах зависим бу, хьера даьккхар дуй, иза цунах ду зависим. Ну, вай хьаьжкӀий а зависим ду, вай лам чуьра, тхан лам чуьра хьаьжкӀиш, шуьшан хьаьжкӀиш олу, уьш мерза а хуьлу, дика а хуьлу. А кармой хьаьжкӀиш вай лахьа йиш ерш, яккхий буьртигаш даккхий хуьлу, хаза яккхий кенаш хуьлу. А иза мерза ца хуьлу цуьнан ахьар. Суна и ца Можа ахьарий, кӀайчу ахьарий башхалла хӀун ю? Ас оха диъна дац можа ахьар. Дац. Де дац. А только кӀай ахьар лелийна оха. Ну, кхарзаза хьуна даьккхичи, хьуна дарбина дика ду. Хьуна хьаьжкӀа кхарза ца кхозуш, ахьар даьккхича дарбане хуьлуш ду. Дарбане ду. Лёгкишна, массо хӀуманна цуьнан, галкхеркаш цуьнан тӀаьхьара чоьрк буьйцу, цу тӀе тӀу тухий, шур тухий, и тӀе мелча чӀогӀа дика лоруш, иштта оха мийлан ю иза, иштта боху лелабо. Ахьар кхарзаза даьккхича хьуна дарбане ду, а хӀинца кхарза кхарзаш ца доккху, а тхан Ӏан ахьар кхорш дара, летам доккхуш долу ахьар никогда оха кхерзан дац. А тӀуьна ца хуьлу и хьаьжкӀа, тӀулго муха ахьа, якъу ца еза? А, Ӏуьллан шира елла ю-кх иза. Ушар хьаяьккхина хьаьжкӀан ю бӀаьсте ахьар доккхуш, цхьа хӀума ца хуьлу. Иштта гӀоле де ду иза, эс куьрка а оьхуш, ирелучул. Ца яьккхича хьуна ахь ца охку. Хьера хӀун яьккхина, хӀинца и туьйка йолуш цо хьеша бохуш, гулъя бохуш, ахьар гулъя. Дуьйраш гулъя хир цо. А так хьалха хица дара, тхан цига хьера хица ма яра вай чӀагӀнара, вай даханчу. Тхан яра хьера. ХӀинца хӀун башхалла хета хьуна, тока даьккхина долу ахьар а хьеранахь я хица, я хица, хи тӀехь лаьттачул хьера? Хица даьккхина ахьар мерза а хуьлу, дика а хуьлу. Хьуна дарбина а дика ду массо а хӀуманна. Хи йоккха разница цуьнан. ХӀинца даьлла иза туькаца хьалха цкъа а оха туькаца даьккхина ахьар диъна дац. Хица даьккхина. ХӀинца гӀоле муьлхачу, хӀинца масех кӀошт ю-кх вай, ткъех аьлча санна, Нохчийчохь. Мичахьа меттера гӀарадаьлла дуьйцуш хезна хьуна жима йолуш ахьар? Ахьар, долам чу лелаш болу нах буй, церан а ю. ХьаьжкӀаш, кегийра хьаьжкӀаш ю, цу агӀор, яккхий хьаьжкӀаш атта. ХӀинца куьйгалла бен хила йиш йолуш яц уьш кегий хуьлу? Цу агӀор кхин а ца кхуьу, вай кхузара хьаьжкӀаш, и кармой хьаьжкӀаш ца кхуьу цига. Уьш дукха яккхий буьйда иштта хуьлу. А цул чӀинхара и том кхелара ахьар иштта аса дика ду. Ас иштта цигара нисдеш, цигара эца аса хи хьера даьккхина санна ахьар мерза ца хуьлу. Ну, единственный, вай кху агӀорахь туьйка доккху ахьар Мартан чу хьера юй, цо даьккхина ахьар мерза хуьлу. Мартан чу. ТӀулгах зависим ду иза. Хьан тӀулг буй, иза, гӀамар тӀулг олу цунах, важа шен мерза ахьар доккхуш, дика хуьлуш тӀулг а бу. ТӀулгах зависим ду. Диман, цхьа жимма гуш ю машин. ТӀеяла юьпи монтажа. А, тарс язу тӀе. А, та хӀума таса ешас. Дам деза ду аьлла хета хьуна, хетий дегӀан? ДегӀан ду, те желудкана а дика дац, хӀорш ахь мел дукха ахьар кара хьуна новкъа яц. ХӀинца и мохь сен олучу? Мохь тоьхча дика хуьлу, хьена а хуьлу. Цхьаволчун гуттар чӀогӀа а еза мохь тоьхнарг. Дукха екха ца хилийта ахьар ду даима. Иштта вай шуна йина яьллачу даьтта ма дуьллу оха. Дамаш. ХӀинца мел долуш долу хӀума вай хӀинца хӀокху лелош дерг ша долу хӀума ахь дакъийна, ахь Ӏалашдина, ахь лелийна а дукха дуй? Делахь дукха сайн шин куьйго Ӏадина, дакъина, лелийна, дууш дерг дизачу компьютер ас дукха. Ой, ас. Кхул дика кхача вай бу, бас вай варий да хӀорш юуш, шен домашний нехча ту кӀалт туш. Ӏийна ду, цундела могушаллаш яра, вай могушаллаш яц тахана, вай туьканара хӀунех динарш эцна уьш ца еачи. Цхьадолу ахьар ахь шийча хи хьакхо дезаш ду, цхьа дерг догӀучу хи хьакхо дезаш ду. И ца хьакхичи цхьа дерг деша а деши дӀадолу, цхьа йолчу хьера даьккхина ахь вуьшта кармой хьаьжкӀе даьккхинарг хуьлу, иштта дика ца хуьлу иза. ХӀинца хӀара довха хи лелош дуй ахь? Довха хи лелош ду, довха хи лело дезаш ду. Мел хье деза и хӀинца? Дика хье деза. Хье дика хьерат, дика хи ду. Хье кӀезиг хьечи дика ца хуьлу. ХӀинца дешаш ахьар хуьлу-кх вайн ша дерг лала а лелий, дӀадолуш. И хӀун кхачам боцуш дисина ду и дешаш хила дерг? ХӀун кхачам боцуш ду? ХӀан, оцу хьера ца висина ду иза. Иза а ду дуй? Ду. Оцу хьера ца висина ду. Ша дерг юха и кху лахара хьаьж. Хьуьй ас хьуьй бохуш, яккхара хьаьж. Вот церан ахьар со цкъа а лело дезаш яц-кх. Я даа, я лело. О, дуьххьара цкъа Мартан тӀе йийра уьш. Алели, хьаьжкӀаш дукха йолу аьлла, наха и дийца. ДӀаяра цара хӀинца цхьа хӀума пайдан йоцуш, оха йиллина кхин е а ца йий. Тхан Мартан тӀе хьадаьхкича, нанчуьра тӀе оттара. Цига йийра уьш. Царах хьуна хьаьжкӀа йолу йоккха, но хьуна мерзий дикий ца хуьлу. ХӀинца ахьар бен дац аьлла эр ду. Мел дукха аш дохку цунах. Дера даьхки. Лелаг муьлхарг ду, ца лелаш дерг муьлхарг ду, дууш мерзаг муьлхарг ду, лело атта дерг. КӀай ахьарий шечам бу, можа ахьарий шечам бу. Можа ахьар у цӀа диъна дац. ХӀо кӀайчух ламарош меца ахьар олу бах. Можаниг бен ца дууш еш волу. Ламарош о, тхан ламачун ца ду, ду ун яр. Можа ахьар да а ца ду. Единственное, суна Мартан тӀе тӀом баьлча тхан лулахара стаг даккхина, мацаллин чӀогӀа ду аьлла. Дика ду аьллий можаниг? ХӀаъ, екха ду аьлла, мацаллин чӀогӀа. Токх ду я екха ду? Токх ду. Токх ду-кх. Екхам кӀайниг ларуш ма дай цара. ХӀинца вай шен хӀун дан йолуш ю хӀинца, тоьпаш хьаеш юй? Межигаш йина, оху чу и вашхо чу иллина. И болх бан бу-кх вай шен хӀинца. Дела ма говза лелайо ахьа. Ма дуьххьара еш яц ахьа уьш. Дела яц. Хьо ничча хьабер балар, тӀаккха готтар охьа. Ничча са йийр ма ю вай шен. Дала мукъ лахь. ТӀаккха готтар охьа. Дукха хьежа ца веза, ца веза, хьалакъетта хир бу ничча. ХӀаъ. Уже цхьацца йолчу метте къетта хир бу. Кхузам хила ма ца хуьлура иза. Ниччий? Даьхни долуш меттиг ма ю хӀара? Валлахь, ас аьлла, кхуза шул чӀогӀа уьш хилийла дацара, кхуза уьш бан бац. Ара дишти дӀахӀоттийна. Говза йо ахьа уьш. Мел сиха йо ахьа уьш. Ма хийла йина юкъа со йош иза. Хьаша да мел сиха тӀера воккхур вара цара, вали? Ваккха, иштта шича ма чӀогӀа хазахета хан, Мартан тӀера тхан лам чу нах баьхкаш царна. Нана йиша сиха яа йош ма чӀогӀа езара царна. Дийцан зина, жимма ас ламанча хьайн хилча бераллех, дахарех дерг. Цуьнан цхьа хан хиллера иза, ма хаза сакъераларх, ма самукъадолар. Тахана а елара, ас аьлла, Рамзан, ас ца боьлху нах хьалабахийта ца гӀерташ, со яхийтира. Тахана гӀо вай пеш, тахана мел хаза дара цига. Деда. Делахь тхо тхайн йош йош, тхайн даьхни а лелош, тхайн говраш, уьстагӀий а лелош Ӏийна дара. Тхайн эцна хӀума ша наггахь бӀаьрг болу шекар эцар доцург, эцна хӀума диъна а дацара. Туьканара хьожа дӀайолу хӀума шайга тхан тхайн хилла ю. ХӀинца цигара схьа ду-кх хьан и даьхни дезар, са долу хӀума дезар. Уьш дӀа ца дахлуш шена ма ю со кхуза. Уьш бахьана. Нийса ши шо даьккхира, уьш дӀа а даьхна. Чу хьера йолура эцца. Эцца йолу и меттиг эцна кхуза ца йийнехь. ХӀинца ахь эхь деннаш ца ю, уьш ца ю и? Ца, суна дика ца хетара уьш. Мерза а ца хета суна. И бод ма боху желудки чу. Йош ахь мел, йош ас пхи-ялх юийла хан. Айна чу йош. Ю ас йош. Сиха хьаеш ю, машалла. Дика хьаьжча бонира иза. Дакъин жижиг тесна, неганаш иша мел дика хуьлу. ХӀинца кхехкаш лаьттачахь, я хьалха дуьйна жижиг кхехкаш чорпи чу таса йиш ю хӀуш? Ю, хьалха дуьйна жижиг кхехкаш лаьтташ цу чу таса йиш ю. Чорпи чу. ХӀинца вайшимма хӀара дечу юкъана кхехкаш хила дезаш ду кху, дуй? Кхехкаш ду, сразу чу тосу вайша. Маса минотехь кхоьхкийтахь уьш? Минот 10 иштта кхехкийта еза. Юкъе хьонка буй иза, дика парит хилийта. Коьрта ду аьлла хета хьуна. Яам ян хаар, и ешерг мерза ян хаар зудчун. Самукъадалар, иза еш, иза ян гӀортар зудчун, цул дика хӀума. Яам ян хаарий, цӀена Ӏарий, оцу и ши хӀума дезаш ю со зудчун. Со всю жизнь яам еш хилла ю. Со третий класс яц, со ас ганнаш ечу хенахь. Оха тхачара массара яийна, яам бакъдерг аьлча, тхан цхьаъ яра ца еш. Яийна, яа керах де сари вацара. Та гешт цунна самукъадолу мичча хенахь ас иза яий, иза юур цо. ХӀокху юучу хӀуманна тӀехь и ярца, и кхача кечбарца а мало йоцуш хила езаш ю-кх вайнехан зуда. Дело, вайнехан зуда, хӀетте-ветте. Цуьнан мало ца хилла суна, цкъа кхайкха кхардор дац, буьйсанна шиъ даьлла, кхоъ даьлча, хьала а гӀаьттина, яа ягара ас, ну, яа югира. Аш хӀума шен далуш дара. Акхар хьийза йо сан кхоъ даьлча, хьала а гӀоттий, иза еш ялаш хилла уьш. Сан самукъадолу яа. ХӀинца баккхийчара муха олура, наноша а цара муха олура, ас яам яе, декхарийлахь хилар, йоӀ кхиочу хьуна. ХӀа, уггар чӀогӀа эшаш дика. Яам ян хаарий, цӀена Ӏарий ду олура цара. Яам ян ховш ца хилча, кхидӀа ду, ара духкуш, мичча хенахь а Ӏемина ду, шен чуьра вукхий яам ян хаар деза олу. Яа йойтура тхуьйра бакъдерг аьлча тхан наноша. ХӀинца-м зийна мел долуш долу хӀума оцу интернет чу хьоьхуш ду цу хенахь. Хьоьхуш доцчохь хӀетте массо а хӀума хаа дезаш дара. Наха еш гинарг иза дара. ХӀинца тхан тефтели еш закон дацара, ламчу, о, дакъина, вуьшта иштта. Со маттана еш, тхан ден доттагӀчу зудчо, со дукха жима ю-кх, цо уьш еш, уьш Ӏамо йина, уьш йина, уьш я, хаска йоӀ, ми бу, уьш тхачара ца йо. Мел емал деш хилла, хили кхечу къоман вайчара. Ца, ца юура тхан, хӀинца ца ю тхан, важа баш вац, ваха вац оцу. Ахьа жижиг а ас, уьш хаска йоӀ шу бохуш. Дукха боху уьш ца юуш берш. Кхехкина жижиг дуй ас дезаш. Тхан даиман дакъиний иштта диъна ду жижиг бакъдерг аьлча. Холодильник чу дина жижиг ца дина, хӀунда аьлча тхан свет яцара, тхо Ӏийначу. Тхан зудаберий, тхо оха дан а ца ховш, оха дӀатеттина хӀума тхан 12 йоӀ хилла дац. Тхо цхьаьна керта 21. Маса йиша-ваши ду шу? Ялх ваши, 13 йиши дара тхо. Машалла. Виъ бай вац ваша, 12 бай йиша а яц. Тхо цхьаьна керта оцу чӀагӀнара вай даханче хьалакхийна а ду. Цхьана хӀуманна тхан дас-нанас кхоийна а дац, я ца деш кӀегар дойла а дац. Тхан гӀуллакх. Доьзал дукха бара аьлла ца кхабалуш дисний шу? Делахь ца дисар. ХӀинца ойла-кх ас, Ӏали, хӀун яхьа динга олу, хӀун ислаш цудриша а, дайша, наноша. Цхьа а тайпа тхо доьзал дукха бара, тхо ца кхабелла. Йоккха нах тхо хьега-хьегаш, о, яккхар бакъдерг. 18 къоьсна бер дац шу, дӀалерча? Къоьсна бер ду. Къоьсна бер ду. Я АллахӀ. Вовшахкхетча ма дукха хир ду шу, дуй? И олу тхуна наха, вон дикан вовшахкхетча, шаьш а ларор ду. Юьрта йиллал халкъ ду иза. ХӀинца тхан йиши, веши оха дӀалелийча, около 100 бераш ду тхан. Берий бераш доцуш. Йиши бераш. Берий бераш уьш ма дуьйладеллий шуна хӀинца? Дуьйладелла. Берий бераш, ас лийра ца лийра, бераш дуй. Уьш. Машалла. 75. Хилар гӀоли ду. Дала вовшийн вон ма гойтийла шуна. ХӀинца хӀун еш ю ала? Сой вайн вуьшта жиркалан деш, галнаш еш, гал еш ю, жиргат юуш ю. ХӀинца цхьа хӀума алахь, хӀинца и балахь некъахь болу зударий сиха оцу морозильник чу юьллу-кх вай хӀума. И цу чохь ца лалийта, цу чуьра хьаэцна, яйча кхоьш лерий дӀайолу къахьаргал цхьайолуш ерг. И ца лалийта хӀун дан деза цунна? Ас цу чу ца йиллина. Ца йиллина. Ца йиллина. Суна тарелка, да? Ас холодильник чу йиллина ца йиллина, сан ши чоӀ суьйга юш, иштта карчу хьабу. Тхан ши чоӀ. Ахь цкъа цхьа жима латта латтина. Юха ша-шаьш оцу чу хӀоттийча цхьаъ хуьлу аьлла суьйга, ну, ас цкъа, хӀинца и нехча иштта холодильник чу йиллина аьлла, ас никогда йиллина яц. Ас шен цхьаммо йиллина хьуьгу, оха холодильник чу йиллина. Иштта еана яц ас. Я йош а ца иркина ас холодильник чу цкъа а. Уьш ма чехка ю ахьа? Йош. Йош а ца. ХӀо мелла шун даха ахай? Аха. ГӀуллакх чехка ду ахьа, яам чехка ю ахьа? Бакъдерг аьлча, меллиш дан ховш яц ас. Гуш ду. МашаАллахӀ. Дала могушалла иштта. Юург мерзаниг йиъча, къинхьегам мехь хилча. Дела хьуна дайна, хӀаъ. Вай алам олу къахьегна хӀума яц, сена аьлла, къахьегарш, ца хьегарш, цхьаъ ду, ахь воккхаллигахь мел таьӀа, ахь къахьегар вули а долуш ду. Ӏад Ӏечийна до машин, ахь дӀахӀоттийна латташ мекха а ю, чӀургаш дӀа а лацалой ма хуьлу, иштта и хӀума хуьлу нахана. ХӀинца цхьа хӀума а тидаме лаьцна ас, и да-нана доккха хилча, ма лелае и керт, ма леладе и бежнаш, Ӏад Ӏе, охьахаа олий, оцу шайн дений-наний вон доккху оцу доьзало. Цу хенахь цара лелайта езаш яра уьш. ТӀаккха ма ю уьш лелайта езаш, хӀунда аьлча уьш буьйрабалийта, цӀий меттахдалийта, Ӏехабалийта. Движение ю, дегӀ меттахдоккхуш. Эцу бахана, хӀунда ца къахье, гоп аьлла бахана охьаховшийча, тӀаккха лаца а бис ма бис уьш наоборот. ХӀинца со я бенаш, я со кхуза хьа ца йина, суна хӀинца со йисана дера. Оцу шина шарахь со уже хьера йолуш яра, къат ламаз деш Ӏар доцург ас деш хӀума дацара. О, шаьш йогӀуш ма ю хьуна. Хьадал, даьтта, хьадал. Ма хаза гойла ду хи. Цхьа хедар далаш. Марха, цхьа хедари мари, цхьаъ чу йиллан, юкъера мо ю хьажа. Йоха ин, цхьаъ иштта йоха ин. Хьовсур ду вай. Оха хьели даьтта олу кхунах, аша вуьшта олу ца хаьа. Хадишта Ӏайко. ХӀинца цу чохь тоьхна мохь йолуш, и даьтта а дуткъахь цу чу. Ма хаза хьонал йолу цуьнца. Мерса ца хета цунна, даьтта дилича, о, даьтта дили юра. Табаккхас. А демах я йой, цу чу даьтта а ца дуьллу, иштта ю, тӀаккха суна мерза а ца хета. Ох, тхайн ламанаш иштта йиъна йош. Всё время. ЧӀентиша, чӀинхоша, борзахоша иштта яра йош. ХӀинца а йохае ма яра царна, чу дахана даьтта хьал дехьарчийна, дехьарчийна, дуьххьал а йохийнарг. Сурт даккхий вай юкъера муха хуьлу хьожуш. Ой, машалла. Иштта. ХӀара шиповник шу, хӀара шиповник сара бу. ХӀара сара иштта хӀума а тоьхна, жима метта а бина, ахь чу тесча, кхехка мел дича оьгӀух а долуш, заварка дика а йолуш, хаза хуьлу. Хьуна полезный а ду, почкашна массо а, хӀара почкашна, шелвеллачунна массо а хӀуманна дика ду. И Ӏаждар чай, хьар долчу стагана. Оццул дика хӀума дац цхьаъ, оццул дика ду. Иштта оха даима а лам чу оха молчу хенахь, оха лелийна чайнаш ду уьш. Тхан туькнара эс чай цӀаллиг цӀа олий. ХӀинца ахьа молуш ду-кх, дуй, гуттара? Иштта хьуна гарий даккха диккхина. Ас айса молуш ду, мийлаш ду, суна иза дика хеташ ду. Гайтахьа хӀинца ахь доккхуш? Цо иштта цхьаьний иштта чу тосу ахь. Иштта гой. Иштта сара а тосу бо, иштта кусок хьаэккхина. Иштта я шиповник сара бу, цуьнан гӀаш хьалаьлла. Иштта хаза кипяток тӀе а йоьттина. Хьадиш чайник чай. Йо, латтийта, тити? ХӀара ахь иштта пешисти хӀоттина латтийта ду, ахь цунах дукха хаза а йолуш, цаварка йолу. И мелча хьуна массо а хӀуманна, йогӀурашна, шелваларна, цул дика хӀума дац почкашна, вай туькнара чайнаш ца мийлаш, аз мийлар гӀоли долуш ду массарна. И шорта хьадаккха дан а ду, хьа а даьккхина, хьайна ахь малхе дукха селонга а ца дакъош, Ӏинхе дакъа а дина, хаза кегийриг каг а дина, ахь цхьа хӀоттича, и хьуна Ӏанну юха Ӏайна лаьтта ду-кх иза, хьадаллалц цхьа. Иштта лела ду, оха иштта лелийна а ду, оха лелош а ду. Тхо кегий долчу хенахь, тхо кхин тахане тӀе кхаччалц, тхан Ӏачу хенахь, тхоьга туькнара чай эцний, песок эцна, песок эцна яц, бӀаьлла болу шекар ма дойтура. Песок чӀогӀа вон магош яра, ма я бохуш. Иштта лелийна оха тхан тайча наноша лелийна, оха а лелийна. Хьоме махкахой, вайн вовшашца зӀе хилийтар дуьхьа чаккхенгахь хӀара телефон лоьмар ю таса. Нагахь санна шайна тӀеваккхийта везаш къано велахь, я цхьана хӀуманна говза адамаш хаалахь, я самукъане хьажа дог догӀур долуш материал хилахь, хаам бера аша зӀене довларца. Хьалхе тӀаьхье ражлоьш, уьш дӀаязбер вай. Ткъа кхин цхьа хӀума а ду, вай карахь болуш болчу гӀирсаца долуш дерг тӀе а даьккхина, аша Telegram чухула я WhatsApp агӀонехь схьатасахь, тӀеяьккхинарг вовшах тесина YouTube агӀоне хӀоттор ю. Дала аьтто бойла массеран а.